Trí, dó, híon, náide, de raibh seo bhríon ag léamh na nuachta Meiriceá, inniuh dé máirt an chéanú lá mína nóla 2015. Tá sé grúma inniuh gumpráid leis na léihantaí deireanacha, agus tá báisteach ag titim go héatrum anuas ón spéir. Spéir a bhfuil scamáil ísle anuas an rud a thugann le fios go bhfuil sé dorcha an mothain sin. Tá sé ina siar-bhrádáin, ina thír-cheomhrán an mothain sin, agus bhuíochas le dia go bhfuil mise mé féinistí sa teach ag léamh na nuachta. Scéalt an lé. Scéal mór ó híomh sláinte poiblíde, sláinte pobal, tá chásanna diabetes ag titim, ag moilú, sé sin tá ihir na gásannaí ag moilú. Den chéad uair le beidir 400 is rudíntacha seo. Tá is an dam gur árdaí na rátaí diabetes mar gheall bhí smailce bhí na Stáit Aontaithe, agus na Meiriceá seo bhí lán le siúcra. Thugann an teolas atá tíocht amach ó láranad na dinas na málar is dúcha. Gan bhfuil iscéal second, is annamh mé diana seo mar is seoldíobh sé. Is cosúil go bhfuil gnásannaí ite na Stáit Aontaithe ag athru, agus tá seo ag chur leis le titim na rátaí. Tá nuacht sláinte cibé. Dálann scíal, tá sé lá idirnáisiúnta safe nó mar a thugam muid méarla AIDS. Agus dar le mo chul cheathrar nach nanim nóime, ach aibhríonn is sláinte poiblí agus i ngálair tógálacha. Ní gá gomach síl difriúil le géine mar gheall thógáil séif. Ní le sagm fáraí ó SCIF riamh, agus ní chuimhne méach mar gheall an nuachtán lá a dúsáid an termar sin in áit AIDS. Agus a rís nach eisteach cho
na cheisteach an méide chaith mé dhéanann seo galrú in auto galraí. Fiú agus tú galrathe ní gá drochhíle bheitthe agat is féidir pille a thógáil ús a bháin sa lá agus tseicáil bheitthe agat go dochtú úr nó ghós sa bhliain agus bhaid tú ceart go leor in auto. Chaith mé brean nuair a bhucail in auto agus mana bhfuil sé ar thaobh Ghaeilge an na clóra bhfuil fear galraí. Bhainnean den dar lá sa chéile mór fictiúr leathanna tosaí a New York Times le athrú éráide. Chnílachaí géhanneacha sé snéan focail a bhí bhaim géhanach. Chnílachaí géhanneacha is teideal don fictiúr mar tuispeáinn sé rothaí ag rothaíocht sa tín trí scamal deataí. Ní féidir eisina eicáil róthaillir agus ní féidir na daoine tíobhthíorde eicáil ach mar scáhannaí doléire. Inniuh tá tuairiscítear go bhfuil an India ag teacht chun solas mar mhór imleabhar sna chaintseaní seo, sa in chaintseaní fárais. Agus bhainneann scéal b'éidir leis a gáirde idir Meiriceá agus in India agus ní bhain mé a dul níos faide isteach sa scéal ná sin. Cheiste mhíle trí scéal i mhíle trí os chéan an ile sa New York Times Sheldon Silver nár ág na cínlínte riamh. Go dtí le fíorgheannaí bhí sé ann mar cheann chomhairle tionól nuamhrach in Albany ach le riant mianaí anuas tá sé sna meáin mar gheall chás cuairte atá á thógáil ina aghaidh. Tá ag chur beabhaireachta ina lé. Well, bhíothas ag chur beabhaireachta ina lé. Úsáide man aimsir chaite mar inné fuarthas ceantacha. Ceanta uí na 7 gúiseannaí inar tarangíú, faoinar tarangíú chur cuairte. Agus dá réir sin, cháilí sé a híocháin sa tionól agus tá téarma príosúnachta roimhe. Bhí grím doscailte ag Sheldon Silver tionól nuamhrach fád amhád. Bhaidh Sheldon Silver duine na polaitheoirí ba scanrúla a riamh sna Stáit Aontaithe ach má bheith níor stop sin chuirt
federálach sílim níl mé cínte faoi sin. sé chuirt federálach agus chuirú deireadh le trial bhí leach tógála dócha an rialtas chun cultúr grabasta díal tionchar Albany a Nuachtú agus a thuairt chun solas. Smerachan a chuirfar I le Sheldon Silver as seomach. Ach, idir an dálín tá sé ródhéanach don sréimhse sin in rá Silver mar cheann chomhair le an tionúil. Is deacaire eicáil cé mar a theochas Albany amach as an scanal seo. Ach tá súil agam go dtiocfaí. Tá trú agam nó beagán íon trú agam do Silver ach ag an am chéanna níl áit sa pholaíocht do bhreabaireacht ná do sméara mar seo. Cultúr grabasta mar a deireadh. Tá scéal amháin idirnáisiúnta os cían an ile sa New York Times inniuh agus sin páras. Chuir síosa sé chomh líofa agus bhí an plota ionsaithe a deagraí na scéimhlitheoirí sin báras caiicí seo hin. Scéal seo go háirithe faoi Abdelhamid Abaoud fear eagraithe na nionsaithe. Bhí sé páirteach in réamh eagrú an ionsaí ach thomáin sé cár éalathe chomh fada le Montreuil agus an sin thóg sé tram ní tram gan leisciach trim faoi hálamh go lár na carrach chun muirsú a dhéanamh an gcuideile de na hionsaithe. Scéal seo faoi chomh heagraithe is sa bhí na scéimhlitheoirí agus mar a dólam siad ó na botúin a rinne siad théanna agus na dearmid a rinne siad théanna. An uachtaránacht. Tá bhaineann scéal uachtaránacht leathanlaí tosaí an New York Times inniuh le Donald Trump. Ceann ní ceanara an rás ach an duine atá chun cín sa rás. No, sin focail a chaithim é smaoine faoi. An duine atá chun cín. Bhí
lucht agrathe achtas géirí pictiúr nua léireúchan nua de Donald Trump a thuispaint agus dá réir sin tharraing siad céad ministeri agus sagart gorma le chéile i Nuacht chun cruinniú agrú i naoi léiriú Trump mar dhuine éadolangach. Tá pictiúirí tá taifid go leor fud na meán ag tuispeint Donald Trump mar dhuine atá clíonta in daoine gorma, in daoine hispáineacha, in daoine bhíchumas, faoi bhíchumas gan bhfuil isciil, agus tá réir sin bhí achtas i gcíre a thuispeint mar dhuine nach bhfuil éadolangach ach well, follangach is dócha, fial, fáiltúil, flathúil, mar sin tharraing giú an chéad minister se le chéile chun é a bhulla agus chun dul mánaíar gur duine mothálach agus leathan aigeanta é. Má heagraíú an chruinniú seo ní léir gur tháinig mór an as. Bhí sé in imras sa bhfad le riantach go mbeidh rá nach raibh siad sásta é a bhulla agus nach raibh siad i gcíre dul mánaíar. Well, sin a méid faoin scéal sin. Scéal náisiúnta, well, deir sé náisiúnta, ach is scéal idirnáisiúnta é seo bhainteach le taisce sa mhargaidh. Tá, well, úsáidtear focail simúil sa scéal chnádánacht. Achran. Tá daoine ag chnádánacht agus in achran lena chéile faoi theisce ó longa Spáineacha agus eile ghruinneall na mhargaí. Agus tá na teiscí bháite seo ag dul in aibhdé i scraghlogad an dlí idirnáisiúnta nach focail maithe sin scraghlogad. Ní raibh go mbeadh oiread go úsáidtear an focail críothar chun an téarma sin a chur inniuúil. Tá scéal eile faoi dhaoine as zónaí Caismírte atá ag teacht chun na Stát Aontaithe agus i gcíre ligean thart áil dá víosaí agus is chosúil go bhfuil an rialtas ag teanú na rialacha sa
sa scéal sin. Rinne mé dermod fad scéal idirnáisiúnta eile an leathanna tosaí, bhanan sé le ciste airgeadra stocha idirnáisiúnta, ní éidir an bhfuil difriocht idir sin agus an banc damhanda. Dúrú liomsa trá nach rá. Chibé tá siad tar éis airgeadra na Síne a choristeach in plúrchlub airgeada an dain. Tuairiscíonn scéal gur ungú airgeadra na Síne mar cheann de flúr airgeadraí an dain le déanaí an rin mimbi is éanam don éanad airgeadra sa tíondálainn scéal. Léiríonn an scéal seo orúntacht airgeadais agus ag na míochta na Síne sa dain go háirithe agus an plúrchlub seo bhaint amach acu. Cóghordas an sin. Well, sin an méid do scéalta an líneamh, tá súile agam go bhfeiceadh míid chéile rís sarabhad, ach idir an dálín guím láma oribh go léir, agus guím beannachtaí dé oribh leog. Slán tamil.